Avez-vous déjà senti cette poigne de la peur serrer votre cœur? Cette angoisse qui monte, non pas face à un danger visible et clair, mais face à des menaces invisibles, des complots qui se trament dans l'ombre, des paroles malveillantes qui volent dans le dos. Si vous connaissez ce sentiment, alors cette prière est pour vous. Aujourd'hui, nous nous tournons vers le psaume 56, non pas comme un simple texte ancien, mais comme le cri du cœur de celui qui choisit la confiance au milieu de la tourmente. C'est la déclaration que même quand les ennemis se lèvent, il y a un refuge plus sûr, une forteresse plus solide, la présence du Dieu vivant. Et parce que nous sommes plus forts ensemble, que la foi se fortifie quand elle est partagée, je vous invite à nous unir. Laissez un commentaire avec votre nom et celui des personnes qui ont besoin de cette protection divine. Chaque nom devient une prière collective, une déclaration que Dieu veille sur elle. Si cette prière vous touche déjà, appuyez sur j'aime pour semer une graine d'espérance dans l'algorithme. Partagez cette vidéo, car vous ne savez jamais qui, autour de vous, se sent exactement comme vous en ce moment. Et si vous n'êtes pas encore abonné à Prière 365, faites-le maintenant. C'est plus qu'un abonnement, c'est un engagement à marcher chaque jour sous la protection du Très-Haut. Maintenant, que tout bruit s'arrête. Préparez votre cœur, car nous allons élever nos voix ensemble, non pas depuis un lieu de peur, mais depuis la forteresse de la foi en celui qui nous garde. Écoutons maintenant ensemble, dans le silence et le recueillement, la parole de Dieu, tirée du psaume 56, du début à la fin. Laissez chaque mot pénétrer votre esprit et devenir le fondement de notre prière. Au chef des chantres. Sur colombe des térébinthes lointains. Hymne de David. Lorsque les Philistins le saisirent à Gath. Fais-moi grâce, ô Dieu. Car l'homme veut m'avaler, il me harcèle et m'opprime tout le jour. Mes adversaires veulent m'avaler tout le jour, car ils sont nombreux qui me font la guerre avec hauteur. Quand je suis dans la crainte, je me confie en toi, dont je me glorifie. Je me confie en Dieu, je loue sa parole, je me confie en Dieu, je ne crains rien, que peuvent me faire des hommes? Tout le jour ils tordent mes paroles, toutes leurs pensées sont contre moi pour me faire du mal. Ils complotent, ils se tiennent aux aguets, ils épient mes pas. Cherchent-ils à me prendre ma vie? À cause de mon iniquité, pardonne mon péché. Ô Dieu, tu connais ma folie, et mes fautes ne te sont point cachées. Que ceux qui m'assaillent sans cause ne soient pas couverts de honte, et que ceux qui m'accusent injustement ne rougissent pas de confusion. Qu'ils soient confus et couverts de honte, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus d'ignominie et de honte, ceux qui s'enorgueillissent à mon sujet. Mais moi, je suis dans la joie et dans l'allégresse, je te célèbre, ô Dieu, mon Dieu. Oui, je louerai ton nom, car il est bon, car il me délivre de toute angoisse. Tu as recueilli mes larmes dans ton outre, n'ont-elles pas été inscrites dans ton livre? Mes ennemis reculeront le jour où je t'invoquerai, je le sais, car Dieu est avec moi. Je loue la parole de Dieu, je loue la parole de l'Éternel, je me confie en Dieu, je ne crains rien, que peuvent me faire les hommes? Je suis tenu, ô Dieu, de te rendre des vœux, je les t'accomplirai, et je t'offrirai des actions de grâce. Car tu as délivré mon âme de la mort, et as préservé mes pieds de la chute, afin que je marche devant Dieu, à la lumière des vivants. Mon Dieu, refuge fidèle et sûr, je commence cette journée non pas en me fiant à ma propre sagesse ou à ma propre force, mais en te remettant absolument tout ce que je vais vivre, chaque pensée, chaque parole, chaque rencontre, chaque défi. Je confie mes mains entre tes mains fermes, toujours vigilantes, toujours actives, toujours prêtes à me conduire en sécurité sur un chemin que je ne connais pas encore. Le chemin qui se déroule devant moi peut comporter des défis que je n'anticipe pas, des virages que je ne vois pas, des montées qui me paraîtront insurmontables. Mais je sais qu'aucun de ces défis, aucun de ces obstacles, ne surpasse la force qui vient de ta présence, la puissance qui émane de ta simple proximité. Aujourd'hui, je me lève et je sors, non pas avec ma propre armure, mais revêtu de ton soin, conscient d'une certitude qui ancre mon âme, aucun mal ne peut s'imposer durablement quand le Seigneur,
le Seigneur des armées, marche devant moi. Ta parole dans le psaume 56, verset 4, est ma déclaration de foi pour cette journée. Quand je suis dans la crainte, je me confie en toi, dont je me glorifie. Je me confie en Dieu, je loue sa parole, je me confie en Dieu, je ne crains rien, que peuvent me faire des hommes. Seigneur, il y aura des moments aujourd'hui où la peur tentera de s'infiltrer. La peur d'un échec, la peur d'un regard, la peur d'une parole dure. Mais dans ce moment précis où la peur commencera à monter, je choisirai, par un acte de ma volonté, de me confier en toi. Ma confiance ne sera pas une émotion passagère, mais un ancre que je jetterai dans le roc de ta promesse. Ta protection, Seigneur, n'est pas passive. Elle entoure ma vie comme un bouclier vivant, une barrière de feu que aucune force contraire ne peut traverser, briser ou contourner. Des forces contraires peuvent tenter de se lever, des esprits d'opposition peuvent chercher à entraver ma route, mais elles perdent toute leur portée, toute leur puissance, toute leur influence avant même de s'approcher de la sphère de ta présence qui me couvre. Les attaques cachées, celles qui sont ourdies dans l'ombre, se dissipent et s'évanouissent dès que ta lumière atteint mon chemin. Les regards mal intentionnés, les pensées de jalousie ou d'envie, perdent leur audace et leur pouvoir de nuire dès qu'ils se heurtent à ta muraille de protection. Les liens tissés dans l'obscurité de la méchanceté, les pièges tendus pour faire trébucher mes pas, se brisent en 1000 morceaux avant même d'atteindre le territoire de ma vie. Rien, absolument rien, ne se compare au pouvoir que tu manifestes pour garder ceux qui respirent la confiance en toi, ceux qui ont fait de toi leur seule et unique sécurité. Ta présence, Seigneur, n'est pas une simple escorte. Elle parcourt ma route, elle la devance. Elle est une force active qui purifie les lieux où je m'apprête à entrer, qui écarte les dangers avant même que je ne les perçoive, qui interrompt les menaces silencieuses avant qu'elles ne puissent se former. Aucune embuscade ne prospérera contre moi. Aucune intention contraire ne pourra s'installer et prendre racine dans ma journée. Aucun mouvement caché de l'ennemi ne gagnera du terrain dans ma vie, dans mon travail, ou dans ma famille. Ta main puissante et juste détruit les intrigues malfaisantes, coupe les influences destructrices avant qu'elles n'atteignent mon esprit, et empêche toute avancée de ceux qui cherchent à nuire à mon chemin, à ma paix, à ma destinée. Mon matin reste ferme, ancré et stable sous ta garde. Mes choix, même les plus petits, reçoivent ta direction divine. Mes pas gagnent ta stabilité, non pas par la force fragile de mes bras, mais par ton soin constant et infini que tu étends sur moi comme un manteau de grâce. À chaque mouvement de cette journée, je sens ta protection comme une muraille invisible mais réelle qui se lève, non pas pour m'isoler des autres, mais pour garantir que rien de volé, de tordu ou de purement malveillant ne puisse trouver une ouverture dans les domaines que j'ai remis entre tes mains. Seigneur, je sais que cette protection, bien que réelle, ne m'exempte pas des combats. Au contraire, elle me place au cœur même de la bataille, mais comme un soldat protégé. C'est pourquoi j'ai besoin de plus que ta protection, j'ai besoin de ton courage. Fais naître en moi le courage que seule ta présence peut donner. Non pas un courage arrogant ou impulsif, mais cette force paisible qui ne tremble pas face aux menaces qui se présentent comme des géants infranchissables. J'ai besoin que ta voix devienne plus forte que toute impression de faiblesse qui tentera de s'installer en moi. Que ton souffle intérieur ravive tout ce qui semblait affaibli en moi, qu'il transforme les incertitudes qui paralysent en une fermeté inébranlable. Que le courage que tu me donnes ne soit pas une simple montée d'adrénaline, mais une force profonde, stable, consciente de ta grandeur et de ta présence constante. Le psaume 56, verset 11, est un écho de ma prière et de ma détermination. En Dieu, je me confie, je ne crains rien, que peuvent me faire des hommes? Cette question n'est pas de la provocation, c'est le constat de celui dont la sécurité ne dépend plus des circonstances ou des actions des autres. Permets que mon être intérieur se fortifie comme un rocher façonné par ton pouvoir, solide et résistant face à tout mouvement contraire qui chercherait à s'imposer à lui. Éveille en moi une vigueur qui dépasse les limites visibles de mes capacités, afin que je demeure ferme, stable et ancré, même lorsque les environnements, les situations ou les défis cherchent à m'atteindre, à m'ébranler,
à me déstabiliser. Libère-moi, Seigneur, de ces peurs silencieuses qui tentent de se cacher dans les zones encore fragiles de mon cœur. Apporte de la clarté à mes pas quand le brouillard de l'indécision cherche à s'installer. Donne de la fermeté à mes décisions quand la pression du monde me pousse à la compromission. Accorde à ma position une assurance qui vient de toi, une assurance tranquille qui n'a pas besoin de crier pour exister. Enlève de moi toute impression de fragilité qui tente de se faire passer pour une vérité. Éloigne l'inquiétude qui naît dans les moments d'incertitude, cette anxiété qui vient quand je ne vois pas l'issue. Rejette le découragement qui cherche à s'accrocher à mes gestes pour affaiblir ma confiance et me faire douter de tes promesses. Que le courage venant de toi ne dépende absolument pas du décor qui m'entoure, des visages que je croise, des nouvelles que j'entends. Qu'il dépende d'une seule chose, la certitude que tu es là, me guidant avec une précision et une tendresse qui défient l'entendement. Que ta force me relève à chaque fois qu'une pression, qu'elle soit émotionnelle, professionnelle ou relationnelle, tente de se faire plus forte que ta paix en moi. Soutiens mon intérieur avec la fermeté que toi seul peux accorder, cette force qui ne tremble pas face aux menaces, qui ne plie pas devant les paroles contraires, qui ne recule pas devant les apparences d'impossibilité. Seigneur, façonne mon esprit pour que je n'accorde absolument aucune place, aucune autorité, à la peur. Qu'elle vienne d'un mouvement soudain ou d'une voix cherchant à diminuer mon élan, qu'elle soit neutralisée par ta présence. Que le courage venant de toi soit comme une flamme constante dans mon âme, consumant les incertitudes et éclairant mon chemin avec une sûreté qui vient de toi. Permets-moi d'avancer avec fermeté, même lorsque les défis se multiplient et semblent se liguer contre moi. Car je proclame qu'aucune force opposée ne peut rivaliser avec le pouvoir qui découle de ton soin et de ta protection. Que les tensions extérieures perdent leur force face au courage que tu établis en moi. Que les paroles hostiles s'affaiblissent et perdent tout leur pouvoir de blesser. Que les menaces, qu'elles soient voilées ou déclarées, se dissipent comme la fumée. Que les pressions invisibles ou les coups bas émotionnels soient neutralisés avant d'atteindre les zones sensibles de mon être. Que le courage que tu insuffles en moi ne soit pas une énergie passagère, mais une source constante de renforcement face à tout ce que j'affronterai aujourd'hui et tous les jours de ma vie. Seigneur, après avoir demandé la protection et le courage, je viens devant toi avec les zones plus profondes, plus fragiles de mon être. Je te rends grâce car ta présence atteint les endroits les plus profonds de mon âme, y apportant une guérison que rien d'autre ne peut apporter, une fraîcheur qui renouvelle ceux qui étaient fatigués, et une vie nouvelle là où régnait la mort. Je sais que rien n'échappe à ton regard et que chaque douleur que j'ai essayé de porter seul, chaque fardeau que j'ai caché aux autres par fierté ou par honte, est déposé entre tes mains. Tu as tout vu, tout compris, tout recueilli. Ta parole dans le psaume 56, verset 8, est l'une des plus tendres et des plus puissantes de toute la Bible. Tu as recueilli mes larmes dans ton outre, ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Seigneur, cette vérité me bouleverse. Tu n'as pas simplement essuyé mes larmes, tu les as recueillies. Tu les as gardées comme un trésor, comme une précieuse mémoire de ma souffrance. Elles sont comptées, elles ont de la valeur à tes yeux. Alors, je te demande maintenant que ton toucher personnel et guérisseur vienne sur les souvenirs qui pèsent encore sur mon cœur. Que les émotions fatiguées par les années de lutte, de résilience, de combats silencieux, soient entièrement renouvelées par ton souffle qui apporte la légèreté, la liberté, la restauration. Que les zones silencieuses de mon âme, celles dont je parle à peine même à toi, celles que j'ai gardées sous l'oc parce que la douleur était trop vive, soient maintenant remplies de ta présence. Que ta présence vienne non pas pour exposer mes faiblesses, mais pour transformer ce qui porte encore les marques profondes des moments difficiles. Seigneur, guéris les blessures nées de paroles dures qui ont été comme des poignards. Guéris les blessures nées d'attitudes injustes qui m'ont laissé sur le carreau. Guéris les blessures nées d'expériences qui ont laissé des cicatrices profondes dans mon âme. Que ces marques, ces cicatrices, n'aient plus aucun pouvoir sur mes émotions, sur mes réactions, sur mes décisions. Remplace le poids par l'équilibre, la douleur par l'espérance, et la perturbation intérieure par ta tranquillité.
Que ce qui faisait mal devienne maintenant, non pas un souvenir oublié, mais un témoignage de ton soin qui m'a soutenu, de ta grâce qui m'a porté au travers. Que ta présence pénètre aussi ces lieux de mon être où j'ai voulu être trop fort par moi-même, où j'ai cru devoir tout porter seul. Délie la rigidité qui m'a poussé à retenir des douleurs inutiles, à ne pas pleurer quand j'en avais besoin, à ne pas demander de l'aide quand j'étais à bout. Apprends-moi à libérer ce que je n'ai plus besoin de porter, ce qui n'est pas ma responsabilité. Que ton soin m'enveloppe avec une telle fermeté que mes émotions puissent enfin se réajuster, retrouvant une stabilité et un véritable repos qui ne dépendent pas des circonstances. Seigneur, ravive l'éclat de mon âme. Allège le poids des inquiétudes qui cherchent à s'imposer, à voler la joie du présent. Calme mon fort intérieur afin que je ne vive pas dans une tension constante, tendue par d'anciens souvenirs ou par la peur de ce qui pourrait arriver. Que chaque parcelle de mon être ressente à présent un souffle de restauration, comme une douce brise printanière qui parcourt les endroits autrefois stériles et en hiver de mon cœur. Que la joie recommence à jaillir, non pas comme une euphorie passagère ou une fuite en avant, mais comme une certitude profonde, une assurance tranquille que tu es présent dans chaque détail de mon histoire. Que mon cœur retrouve son expansion, sa capacité à aimer, à espérer, à rêver de nouveau. Que ma paix se raffermisse, devenant un ancre solide dans les tempêtes. Que mon espérance renaisse, non pas comme un souhait vague, mais comme une attente active et confiante de ta bonté. Restaure ma vitalité, mon enthousiasme, ma force intérieure. Seigneur, retire les effets des douleurs qui ont voulu m'endurcir, qui ont voulu construire des murs autour de mon cœur. Assouplis les zones devenues rigides, rends leur sensibilité à ce qui a été blessé, non pas pour raviver la douleur, mais pour tout reconstruire avec ta grâce, ta tendresse et ta perfection. Que je ressente à nouveau de la légèreté là où régnait la tension et le poids du fardeau. Que je retrouve le courage là où s'était installée la peur et la retenue. Que je ressente la sécurité là où régnaient les incertitudes et les doutes. Que ta guérison pénètre chaque recoin de mon être. Que chaque partie de moi soit touchée par ta main attentive qui ne presse pas, ne pèse pas, ne force pas, mais qui guérit simplement. Que mon esprit soit renouvelé comme une terre qui reçoit enfin la pluie après de longs jours de sécheresse. Que ce qui paraissait figé, mort, sans avenir, recommence à fleurir, à vivre, à produire du fruit pour ta gloire. Seigneur, après avoir été protégé, fortifié et guéri, mon âme ne désire plus rester sur une position défensive. Tu m'as relevé pour m'avancer. Ta parole au psaume 56, verset 9, est une promesse d'action et de mouvement, mes ennemis reculeront le jour où je crierai à toi. Je le sais, car Dieu est avec moi. Je reste en prière, non pas dans l'attente passive, mais avec la conviction profonde que le cri sincère adressé à toi déclenche des victoires qu'aucune force contraire ne peut empêcher. Que ma prière soit donc aujourd'hui comme un signal libérateur qui brise les murs d'opposition, qui dissout les barrières et qui ouvre des portes qui semblaient fermées à jamais. Lève ta main puissante sur tout ce qui tente d'entraver mon avancée, sur tout ce qui cherche à freiner l'élan que tu as mis en moi. Que chacun de mes pas soit poussé par la force de ta faveur. Que ce qui apparaissait comme un obstacle infranchissable perde désormais en taille, en élan, en pouvoir, jusqu'à ne plus être qu'un simple souvenir sur mon chemin. Que les influences contraires qui cherchaient à m'entraîner vers le bas s'affaiblissent et disparaissent complètement. Que les projets montés contre moi dans la jalousie ou l'hostilité s'effondrent avant même d'être achevés. Et que tout ce qui semblait fermé, bloqué, sans issue, s'ouvre naturellement, comme des portes qui s'écartent avec respect et facilité devant celui qui marche sous ta protection et ta direction. Fortifie mon esprit afin que je ne doute jamais de la rapidité et de la précision de ton action quand je t'invoque. Que je ne sois pas trompé par les apparences des choses qui persistent, ni intimidé par les pressions extérieures qui cherchent à me faire croire que rien ne change. Donne-moi la lucidité pour reconnaître que pendant que je prie, tu agis. Tu alignes les choses, tu prépares les rencontres, tu diriges les circonstances et tu transformes les situations. Que mon cœur reste ferme dans cette vérité.
Que la victoire venant de toi ne soit pas seulement une délivrance qui me sort d'un problème, mais une progression qui me fait entrer dans une nouvelle dimension de ma destinée. Que je ne me contente pas d'échapper à ce qui voulait me faire tomber, mais que j'aille au-delà de tout ce que j'ai déjà connu, que je grandisse, que je m'élève, que je m'élargisse pour remplir tout le potentiel que tu as mis en moi. Que je comprenne qu'aucun cri adressé à toi n'est jamais perdu, qu'aucune larme versée n'est oubliée, qu'aucune prière formulée avec un cœur sincère ne reste sans réponse. Car tu es le Dieu qui répond avec une précision chirurgicale. Seigneur, que mes chemins deviennent plus légers à mesure que grandit ma confiance en toi, que je perçoive plus clairement tes signes, tes mouvements, tes pas qui précèdent les miens. Et que la certitude de ton action me donne la paix nécessaire pour avancer sans précipitation, sans peur, sans hésitation, sachant que tu as déjà préparé le chemin. Que chaque décision que je prenne soit alignée avec l'assurance que tu as déjà ouvert la voie. Que ce qui semblait difficile devienne maintenant possible à tes yeux. Que ce qui était une barrière devienne un pont pour ta gloire. Que les situations qui tentaient de me bloquer deviennent désormais des témoignages éclatants de ta puissance et de ta fidélité. Que tout ce qui cherchait à m'opprimer, à me voler ma joie et ma paix, recule, cède et disparaisse. Car aucune force contraire ne peut résister au Dieu qui répond aux cris de ses enfants. Enlève de moi toute impression de retard, toute sensation de blocage, toute pensée de limitation. Je comprends que lorsque je t'invoque avec foi, rien ne reste figé. Tout se réaligne, tout s'ordonne, tout s'ajuste selon ta parfaite volonté. Seigneur, je te rends grâce. Je te rends grâce pour chaque parole prononcée dans cette prière, mais plus encore, je te rends grâce parce que je ressens ta présence qui affermit ma marche, qui fortifie mon esprit et qui éclaire tout ce que je vais encore vivre. Ta fidélité est mon compagnon, ton soin est mon soutien, et ta puissance est ma protection. Rien ne surpasse ce que tu accomplis lorsque je choisis de te faire pleinement et entièrement confiance. Et cette force, cette paix, cette victoire que vous avez reçue pendant cette prière, n'est pas faite pour être gardée pour soi seule. Elle est faite pour être partagée, pour devenir un fleuve de vie pour ceux qui sont assoiffés. Si cette prière a touché votre vie, si elle a fortifié votre foi, si elle a apporté une réponse ou une paix dans votre cœur, je vous invite à ne pas garder cette bénédiction pour vous. Devenez un canal de cette espérance. Partagez cette vidéo avec quelqu'un qui traverse un moment difficile, quelqu'un qui a besoin de réconfort, de force ou simplement d'un mot d'espérance. Parfois, une seule parole peut changer le cours d'un cœur fatigué. Soyez ce canal de lumière que Dieu utilise pour atteindre d'autres âmes. Laissez un commentaire pour témoigner de ce que Dieu fait dans votre vie. Chaque mot est une pierre qui renforce la foi de toute notre communauté et construit un autel de victoire. Et si vous ne l'avez pas encore fait, abonnez-vous à cette chaîne, Prière 365. Ce n'est pas seulement cliquer sur un bouton, c'est rejoindre une communauté unie par la foi, nourrie chaque jour par la prière et portée par la présence de Dieu. Activez les notifications et ouvrez votre cœur à cette source quotidienne d'encouragement spirituel. Ici, vous ne marchez pas seul. Ici, vous avancez entouré, soutenu et aimé. Que la bénédiction du Dieu qui entend le cri, qui recueille les larmes, qui donne le courage et qui accorde la victoire, repose sur vous et sur les vôtres. Qu'elle vous garde, vous protège et vous remplisse d'une paix et d'une joie qui surpassent toute compréhension. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.